umukobwa w'umunyamurenge Pima. Duimana icubahiro. Hallelujah. Nubwo ubwoko bwo manuka ku muvunjo ndi umunyamurenge kabisa. Nubwo umuvunjo wopanda ndi umunyamurenge. Amaraso yacu abahendutse ndi umunyamurenge. Abahenze. Azogera igihe ahenda cyane ndi umunyamurenge. Nimba hari inganda muzi zikora ibitambara jewe ndi nifo kurya ushitse mu minembwe cyangwa ugashika ku ndondo pageze wovuga ngo ndi Bugande wovuga ngo ndi Bugande kubera ikindi mu mutima zambwira Imana ngo mana iyi uniform y'ubwoko bwacu nukugira ngo ntazibagirwa Imana icubahiro basa bagenda bike za teoloji baguma zikangisha abantu za teoloji bama bazana ibintu ngo ko barasambura ihema ngo ko baratubwira amakuru y'ihema n'ibindi amakuru maremare nibabwira abantu ko twatuja mu ijuru gusa abantu banesego bagubwereza babwira abantu kuba tayari no kuba maso kuko twatuja mu ijuru abapasiteri bananiwe bafite amagambo menshi abayumbe bananiwe bafite amagambo menshi abagore bananiwe bafite amagambo menshi abagabo bananiwe bafite amagambo menshi ngo biriya basaba bakora ngo sivyo basiriba cyane akabafata igitabo akamasoka ngo barengesheje ngo baba bahaye bavuga butumwa abavuga butumwa ko ntibavuze twumvise bakoze igitangaza ta teoloji ndende umunsi umwe twarataramye turanezerwa none nkaza mbaza abandi se ntagasente gatoya kahaba umuntu yabasha kumira akakaza kagenda kavugira mu nda no siku moja watakusalimia kwa heshima kwa heshima. Imana yahamagaye Gideyoni iramubwira ngo ni wowe nabonye. Gideyoni aravuga ngo jewe yamareba mu muryango areba ukuntu ari batoya. Imana yamubwira ngo ni wowe nabonye. Nzakunda ngo umuntu wese abyine iyo tugeze mu gitaramo nugukarisha igitaramo tukinjira mu mwuka tukareka kamere n'ibindi bitekerezo byo hanze. Semeni haleluya. Asifiwe mukozi wa mirembe. Ejo uzurara kuri Tanganyika. Nimutegere. Yego. Habe niyo urara kuri Tanganyika iriya mu mazi. Ariko nusatugera hano uzuzunezerwe nta kibazo. Ariko umuntu wese agare ku mwanya we. Ukono. Semeni haleluya. Umuntu wese agare ku mwanya we. Kandi murabizi kuko ibyo dukora kino cyuma kiba kiri imbere yacu. Ugiye kuza duhudumya nimuza mutikira ari tuzotumenya aho mwaciye. Ana ya saba na mani alitoka ndani ya maji ni mwengine. Ndio.
mwicare Hallelujah, hallelujah. Imana ibaheze umugisha Nimwicara abanza abwirize. Ntatubwirize. Haleluya. Haleluya. Uhaze Imana icyubahiro. Mutumye ibintu bigenda. Murabibonye? Ibintu bigiye. Duhaze Imana icyubahiro. Hallelujah! Simbarambira. Muracyankeneye ngume hano imbere. Oya ntimukeneye. Oya murakeneye. Noneho rero kugira ngo tubijane neza. Sibyo se? Mwisuku. Kugira nje kugupasa. Sibyo papa? Ndanarangije. Narangije kubwiriza. Nibakureke wenyine.
Bwana Yesu asifiwe sana. No.
mwishare mbereke mwishare Aiwa
ubwoba kandi olekari yasamure